Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 15 kaji 1 kaw na 3 hte e, 11 kaw na 32 hta na rai nna, dam mat ai kasha a lam rai nga ai. Tsawra myit hte n htum n wai ai mara raw ya ai kawa gaw Karai Kasang hta lai nna kaga n nga ai. Bai nna, myi malai lu ai kasha kaji gaw n hkru n kaja ai lam hte yubak mara kap ai sak hkrung lam hku nna, shi a sanli wunli yawng hpe jahten kau ai wa gaw, anhte kadai mung byin chye nga ga ai. Anhte a mara law law a majaw, Karai Kasang a tsawra myit matsan dum lama ai hte mara raw ya ai lam ni hpe n lu hkam la sai ngu myit la chye ga ai. Dai hku n rai, anhte gade tsan ai de lam dam mat sai rai tim, Madu gaw anhte hpang de naw du lu nga ai. Hpa majaw rai kun? Karai Kasang a tsawra myit gaw chyam bra nga ai hte shadawn sharam n nga ai majaw rai nga ai. Anhte galaw shut ai mara gade kaba tim, kadai rai timung, yawng hpe hkra lu ai jan zawn rai nga ai. Rai tim, ndai n htum n wai ai hte hkum tsup ai Karai Kasang a tsawra myit de anhte du lu na matu, anhte a mara yawng kaw na myi malai lu na matu shawng myit ra nga ga ai. Bai nna, Karai Kasang a man hta shagrit shanem mayu ai myit rawng ra nga ga ai. Anhte yawng gaw yubak mara kap ai ni re ai hpe shagrit shanem let yin la nna chye na ra ga ai. Shing rai, kasha kaji zawn anhte mung Karai Kasang a matsan dum lama ai tsawra myit hte mara raw ya ai lam hpe ra kadawn nga ga ai. Anhte a mara raw ya ai, matsan dum chye ai hte tsawra chye ai Karai Kasang hpang de bai nhtang wa na aten du sai. Anhte myi malai lu nna, anhte a mara prat hte mara galaw na matu shadut ya ai masha ni hte makau grup yin hpe tawn kau da na aten du sai hpe myit dum nga ga.